Sýslu Reykjavíkuborgar og fyrstur tekur til máls þar borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góði borgarfulltrúar. Ég vona að sé ekki táknrænt að Dagur B. Eggertsson borgarstjóri rauk úr salnum um leið og þessi liður var tekinn af dagskrá. Vegna þess að hann raunni þyrfti, er sá í hópi okkar sem þyrfti helst að taka þátt, heyra þá umræði sem hér fer fram og taka þátt í henni. Auki gagnsæi er að mínu mati mjög mikilvægt og kannski þessi nýsköpun og sennilega svo nýsköpun sem ég myndi segja að sé mikilvægust á vettvangi stjórnmáluna. Þessi auki gagnsæi er viðfangsefni stjórnmáluna um allan heim. Að sjálfsögðu í nýfrjálsum ríkjum þar sem eru kannski með óburðutt líðræði, þar sem menn leita leið til að styrkja líðræðið og það kannski ájafnilegt erfitt uppdráttar. Þar setja menn úr öllum flokkum gagnvart auki gagnsæi í fyrsta sæti. Í einræðisríkjum og alræðisríkjum þar krefjast menn líka aukins gagnsæis og setja það á oddinn. Þar kannski er stjórnarandstaðan barin niður en er kannski leitt af útlögum, útlagastjórnum, útlögum eða andófsmönnum í viðkomandi landi og þar setja þeir líka þetta málefni oddinn, aukið gagnsæi. Og hefur orðið nokkuð ágengt ekki síst með aukinni tölvu tækni. Nú, í lýðræðisríkjum eins og okkar, ríkjum þar sem lýðræði og mannréttindi eru virt, þá skiptir aukið gagnsæi miklu máli. Að sjálfsögðu eins og í öllum rekstri og öllri starfsemi, þá reynum við að bæta okkur og gera kerfið betra. Til þess erum við kjörin að gera kerfið betra fyrir fólkið. Og á undanförnum, 10 árum eða svo, þá hefur orðið hljóðlátt bylting í ýmsum lýðræðis samfélögum í kringum okkur, vestrænum ríkjum, sem við viljum miða okkur við. Og þar skiptir auðvitað aukin samskiptatækni mjög miklu máli. Mér finnst eins og Reykjavíkurborg og jafnir fleiri stofnanir hér í landinu, þær séu aftarlega á merinni hvað þetta varðar og hafi ekki nægilega vel tekið eftir þeim breytingum sem hafa orðið í kringum okkur. Mér finnst jafnir þegar við ræðum með málefni borgarinnar og hér er mjög leiðilegt að borgarstjóri skuli vera farin úr salnum, kannski hlustar annars staðar í húsinu, ég ætla að vona að sé ekki staðfastur ásetningur hans að hundsa þessa umræðu. Mér finnst eins og Reykjavíkurborg hafi alls ekki bætt sig eins og hún hefði gert það á undanförnum árum. Mér finnst bara framsetning og upplýsinga til borgarfulltrúa hafa beðið hnekki. Það gengur í mörgum tilvikum seint og illa að fá svör. Guðfinna Guðmundsdóttir borgarfulltrúi rakti það meðal annars á síðasta fundi, hvernig henni hefði gengið að fá svör við spurningum sem allir vita að hefði kannski bara við venjulegar aðstæður tekið 1 eða 2 daga. En borgarstjórinn í Reykjavík, hann einhvern veginn ræður því hvernig á hvaða hraða spurningum er svarað og það getur tekið langan tíma frá svör. Og ég þekki það bara sjálfur, það getur tekið upp alltaf hálft ár fyrir okkur í nefndum að ráðum borgarinnar að fá svör við fyrirspurnum sem eru kannski ekki miklar á vöxtum. Ætti ekki að vera mikið mál að taka saman svör við. En því miður þá var eins og að fyrirspurnir okkar lendi í einhverju hakkavél og borgarstjórinn liggi yfir þeim og velti fyrir sér hvernig á hvaða tíma sé best að spila út svarinu fyrir þá hann og meiri hlutan og stundum eins og kannski dæmir um að ef hann veit upp á sér sökina, hann hefur ekki staðið sinna og velið einhverju máli og það er spurt um árangur í því,
þá kannski tefur hann svari í nokkra mánuði meðan hann reynir að bregðast við og gera eitthvað í viðkomandi máli. Þannig á auðvitað ekki að vinna. Það á ekki að nota upplýsingar með þeim hætti. Borgarfulltrúar eru öllan rétt á upplýsingum og borgarbúar líka. Það á auðvitað ekki að viðkomandi meiri hluti á ekki að spila með upplýsingar í því skyni að búa í hæginn fyrir sjálfan sig pólitískt. Það er ekki góð vinnubrögð og það er eitthvað sem kannski líkist vinnubrögðum í einræðarsíkjum eða ríkjum sem viljum ekki bera okkur sama við í stjórnarfari. Nú, þannig eins og ég segi, ég held að þurfum að fara betur yfir það og kannski á öðrum fundum hvernig við höfum að miða upplýsingar við borgarfulltrúa. Ég hef bara höggvað eftir í sjálfur að mér finnst á ýmsu leiti þegar maður lítur á 10-15 ára gamla ársreikninga borgarinnar sem að gera stundum að þar séu oft sundurlegar og betri upplýsingar heldur við fáum í núverandi ársreikningum. Ég bað um sundurliðanir við vegna síðasta ársreiknings og fjárhagsáætlunar borgarstjórnar og maður fékk það svona eftir dúk og disk. Auðvitað margir þurfa að biðja um slíkar upplýsingar, auðvitað eiga bara borgarfulltrúar að fá þessar upplýsingar og leiðbeiningar frá starfsmönnum borgarinnar, fjármáladeild og fleirum, hvernig það nálgast þær. Og ef okkur gengur svona illa að fá þessar upplýsingar, hvað mun þá á minn venjulega borgara sem á þetta rétt á þeim líka? Þarna ættum við að miða okkur við ríki, stjórnsýslueiningar í erlendi sem hefur gengið mjög vel og sem hafa aukið gagnsæi á undanförnum árum og hafa tekið upplýsingartæknina í þjónustu sína til að miðla upplýsingum í stórauknum mæli til almennings. Nú, Sjálfstæðisflokkurinn hefur haft ákveðið frumkvæði að þessu málum, ekki síst á síðasta kjörtímabili. En þá árið 2012, þá mitt síðasta kjörtímabil, þá lagði Sjálfstæðisflokkurinn fram tvær mikilvægar tillögur um aukið gagnsæi og upplýsingagjöf til almennings. Önnur hljóðaði svo með leyfi forseta. Borgarstjórn samþykkir að upplýsingar um allar kostnaðagreiðslur borgarinnar verði gerðar almenningi tiltækar með rafrænum hætti á netinu. Borgarráði er falið að skipa starfshóp til að vinna málinu og skila tillögum um hvernig staðið verða slíku verkefni fyrir 15. mars næstkomandi. Þarna erum við sett að tala 15. mars 2013, þarna voru gefnir nokkri mánuði til að vinna málinu og það var allnokkuð fjallað um þetta mál og teka fram að það hlaut góðar viðtökur. Þetta var ein af örfáum tillögum Sjálfstæðisflokksins á síðasta kjörtímabili sem meiri hlutinn sá sér fært að samþykkja með 15 samhljóða atkvæðum. Ég heyrði það reyndar út undan mér á þeim tíma að maðurinn sem nú gegnir stöðu borgarstjóra í Reykjavík, Dagur B. Eggertsson, hann hefði svona verið í meðalagi hrifinn þessari tillögu og hefði ekkert mælt með því að hún yrði samþykkt. En hins vegar að sá sem hefði kannski ráðið mest um það á þeim tíma, að hún var samþykkt, var þá orðandi borgarstjóri Jón Gnarr. Og ég ræddi við hann um þessi mál á sínum tíma og ég efaðast aldrei um einlægan stuðning þess borgarstjóra við það sem til að næði fram að ganga. Síðan fór ég að reka eftir því að það var ekkit gert í þessu máli og ég talaði um það við borgarstjóran Jón Gnarr á þeim tíma og hann skildi ekki í því hann hélt að sjálfsögðu að þegar að borgarstjórn samþykkti slíka tillögu þá var unnið í málinu. En það var eins og það var einhver önnur öfl í meirihlutanum sem sáu til þess að það var ekki unnið að tillögunni þannig að það kjörtímabil leið annars að nokkuð væri gert í henni. Það voru haldið einhver fundir, einhver embættismenn voru með máli, ég tala af embættismennina og þeir sögðust skilja þetta þannig að þetta var ekki forgangsmál og þetta einhvern veginn fór í handaskólum í kerfinu. Nú, við getum sagt að til að hann hafi öðlast ákveðin svona nýtt líf á þessu kjörtímabili þegar nýr meirihluti var myndaður og Halldór Auðar Svansson, borgarfulltrúi Pírata, kom inn í meirihlutan því að eitt af hans helstu málum í kosningabaráttunni var að aukaskildi gagnsæi hjá borginni og nefndi hann þessa tillögu um mál sem þyrfti að ná fram að ganga. Var að sjá sig mjög ánægilegt að, þó það var ekki ánægilegt að vera sjálfur í meirihlutanu, það var mjög ánægilegt að sjá mann sem bar fram slíkar hugmyndir setjast í meirihlutan af samskiptum mínum við Halldór Auðar Svansson borgarfulltrúi og setja á fundi með honum, þá efast maður ekki að hann er allur að vilja gerður til þess að styðja þetta mál
og fylgja því eftir, gera það að sínu eins og hægt sem er sjálfsögðu bara jákvætt mál, því að þetta auðvitað á að vera mál okkar allra en ekki ákveðina flokka. En því miður hefur ekki nægilega vel gengið, það hefur verið samþykkt ágætis upplýsingastefna sem var unnið undir forystu Halldórs Auðar Svanssonar borgarfulltrúa. En mig fer að lengja mjög eftir endunum. Ekki síst vegna þess að það er ekki svo flókið mál að koma þessu máli af stað. Það var fjallað þetta töluvert á sínum tíma og þegar ég gerði grein fyrir tillögunni á þeim tíma og æ síðan, þegar vegna þess að við höfum rætt þetta nokkur sinnum í borgarstjórn. Þetta er ekki fyrst að segja, við höfum rætt þetta í borgarráði og borgarstjórn og lýðræðis og stjórnsýsluráði og ég veit ekki hvað og hvað. Á bakvið þessa tillögu okkar sjálfstæðismanna á sínum tíma var ákveðin grunnhugsun sem allir borgarfulltrúar tóku undir á sínum tíma og ættu þess að geta stutt. Og hún er, þessi grunnhugsun er svo, að skattgreiðendur eiga rétt að því að vita hvernig þeirra fé er ráðstafað með sundurliðuðum hætti. Ekki bara með þeim hætti að hérna sé einu sinni ári standið fjárhagsáætlun upp á 140 milljarða eða eitthvað slíkt og svo kannski gefið upp hvernig þetta skiptist. Við eigum að veita sem víðtækastar upplýsingar. Ég viðurkenni alveg í gamla daga, áður en tölva var almenningseg, þá gat verið erfitt að miðla þessum upplýsingum. Almenningu gat farið auðvitað niður á borgarskrifstofu og róska eftir upplýsingum um kerfinu, en það var ekki mjög aðgengilegt, enga síður. Nú er þetta orðið aðgengilegt og í öllum hennum vestræna heimi hefur orðið bylting á þessu sviði, en ekki á okkur. Víða erlendis hafa verið þróaðar, sérstakur hugbúnaður, svo kallar gagnsæisgáttir sem ég hef kallað, eða á ensku Transparency Portals, þar sem skattgreiðendur sjá í smá atriðum hvernig farið er með fé þeirra. Upplýsingar greiðslur hins opinbera vegna kaupa á vöru og þjónustu verða því öllum tiltakar en ekki einungis opinberum embættismönnum. Með því að setja opinber útgjöld þannig undir smásjá almennings og fjölmiðla er líklegt að meðferð opinbers fjár batni og verulega dragi úr hvers konar eyðslu, spillingu og svindli í kerfinu. Þegar almenningur gerir sér ljóst hvernig fénu er varið, geta stjórnvöld ekki lengur falið eyðslu til ákveðna gæluverkefna og mun í ríkari mæli þurfa að standa reikningsskil gerða sinna. Þannig verður kostnaði við einstök verkefni sundurliðaðir og veginn og metin. Smám saman mun verkefnum sem ekki standast líka skoðun fækka. Slíkt verður skattgreiðendum til gæfu og líka okkur sem höndlum í fé almennings vegna þess að auðvitað höfum við lent í því örugglega öll ekkur tíman að fá á okkur ósanngjarna gagnrýni vegna okkar starfa. Og ég held að með auknum upplýsingum, að því hjá okkur sem reynum að standa vel að þessum málum með auknum upplýsingum, þá ætti að draga úr ósanngjarnri gagnrýni en sanngjörn gagnrýni, það ætti semst að aukast sanngjörn gagnrýni sem við hljótum öll að fagna. Nú, bandarísk stjórnvöld eru sennilega lengst komin í miðlun slíkra fjárhagsupplýsinga til almennings. Alríkisstjórnin í Washington setti sér það markmið fyrir nokkrum árum að byrta á netinu upplýsingar öll útgjöld alríkisins sem væru yfir 3 miljónum króna. Flest ríki bandaríkjana veita nú upplýsingar með slíkum hætti, svipuðum hætti, og sum þeirra byrta jafnvel alla reikninga á netinu án lágmarksupphæðar. Samtök skattgreiðenda í Bandaríkjunum og rauninni embættismenn það líka, þeir eru sammála það að vegna þessara nýju vinnubragða sparist milljónir bandaríkjadala árlega í kerfinu í kjölfar ábendinga sem berast frá almenningu og fjölmiðlum jafnt og þétt vegna bætts aðgangs að upplýsingum. Rekstur slíkra upplýsingakerfa þykir einnig hafa gefið góða raun víði í Bretlandi, til dæmis af Lundunaborg og líka hjá Evrópusambandinu. Mjög víða það sem slík upplýsingakerfi eru starfrækt, þá hafa þau notið mikilla vinsalda hjá almenningi. Í Missouri, þar sem gagnsæisgáttin þykir vera mjög aðgengileg og þjál, þar hlaut hún 15 milljónir flettingar á fyrsta starfsári sínu eða tæplega 3 á hvern íbúa ríkisins. Þannig að ég held að sé ekki að halda því fram að hér sé verið að koma upp ykkur þjónustu sem almenningu sem mun ekki nota, því að hvað er þetta mikið notað. Nú, hvað með kostnaðinn? Við viljum alltaf sjálfsögðu spara. Kostnaðurinn er ekki mikill. Uppsetning gagnsæis, það er komin hugbúnaðar frá ýmis fyrirtæki sem framlega hugbúnað í þessu skyni.
uppsetning gagnsæisgáttar alríkisstjórnarinnar í Washington kostaði einungis eina milljón bandaríkjadala á sínum tíma. Gagnsæisgátt Texas ríkis kostaði 47 milljónir króna. En hins vegar var talið á fyrsta árinu sem þetta kerfi var starfrækt, hefði það sparað fylkissjóðnum um milljarð króna. Sem sagt að það sem var lagt í kerfi skilaði sér 20-falt tilbaka með ábendingum sem leiddu til aukins sparnaðar. Í Nebraska kostaði uppsetning gáttarna 3,7 milljónir króna og í Oklahoma innan við 1 milljón króna. Það sem ég er að segja, ég myndi segja að þessi tillaga okkar sem var samþykkt í borgarstjórn 2012, en nú er að vera fjögur á liðina á þess að hún hefur komst til framkvæmda, ég er sannfærður það að þetta mun leiða til sparnaðar í kerfinu. Ég er alveg sannfærður það. Alveg svo hefur gerst í Bandaríkjum í Evrópu þar sem þetta hefur verið tekið upp. Og þess vegna velta meira fyrir sér, af hverju hefur þessari tillögu ekki verið framfyllt? Leið og þetta mál var tekið á dagskrá hér fyrir 15 mínútum, þá flýtti borgarstjóri sér úr salnum. Af hverju situr hún ekki sem umræðu? Ég vona sig að hlusta annars staðar í húsinu, veita þó ekki. En auðvitað er það hann sem ber ábyrgð á því, hann er æðsti embættismaður okkar, hann var formaður borgarsýslu á kjörtímabili. Hann ber náttúrulega auðvitað ábyrgð á því að þessu máli hefur ekki verið framfyllt. Ég vil nefna annað mál. Einnig frá árinu 2012. Þar lögðu borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins til aðra gagnsæistillögu að tillögum að auka gagnsæi stjórnsýslu Reykjavíkurborgar og vitni tillögum leyfi fundarstjóran með því að birta gögn sem formlega eru lögð fram á fundum nefndarráða borgarinnar á netinu ásamt fundagerðum og gera til þannig aðgengileg almenningi. Skrifstofa borgarstjórnar er falið að sem að tillögu að reglum sem tryggja slík birting gagna byggist á málefnalegum forsendum í samræmi við stjórnsýslulög, upplýsingalög um persónuvernd. Þessi fyrirvari í tillögunni var bara settur vegna þess að við gerum ráð fyrir við vildum birta sem mest gögn, en við ferum ekki að birta gögnum sko persónulegar upplýsingar, til dæmis bótagreiðslur til einstaklinga eða eitthvað slíkt. Upplýsingar sem við ekki fara á neti og það eru auðvitað bara mjög auðvitað sem er slíkar reglur. Nú, þessi tillaga, sko meiri hlutin var ekki tilbúin að samþykkja á staðnum, heldur var samþykkt að það var sígild afgreiðsla samþykkt með 15 samhljóða atkvæðum að vísa tillögunni til borgarráðs. Meiri hlutin á sínum tíma, hann vildi ekki samþykkja það. Vegna þess að tillagan væri eiginlega óþörf, það var ekki gefið í skyni umræðanum, að tillagan væri óþörf, það væri þetta fyrir næstu 4 árum eða rúmlega 3 árum. Það væri góður gangur í þessu málinu borgarkerfisins, það væri verið að vinna að því. Við höfðum í rauninni verið að koma með tillögu eitthvað sem meiri hlutin væri þá þegar að vinna að. Og þess vegna væri tillaga okkar eiginlega óþörf, það var þetta vísunin til borgarráðs allt í lagi, en þetta væri alveg að komast í lag. Þetta er ekki ennþá komið í lag. Þessar upplýsingar eru ekki ennþá komnar á netið. Víðum heim eru sveitafélög sem setja allar þessar upplýsingar á netið. Á Íslandi eru nokkur sveitafélög sem voru ekki byrjuð að huga þessum málum 2012. Þau eru komin langt fram úr okkur. Ég nefni Hafnarfjörð og Akranes sem dæmi. Það sagði mér bæjarfulltrúi á Akranes um daginn. Hann var mjög undrandi, hann farið til talvega, mjög undrandi að finna ekki þessar upplýsingar á heimasíðu Reykjavíkurborgar. Og ég sagði já, ég bara sagði hann söguna, þetta bara gengur ekki nógu vel. Og þá sagði mér, já, þetta kemur óvart vegna þess að þetta er hugmynd sem kom upp á fundi í meirihlutanum eftir síðustu kosningar. Og öllum leist vel á hana og þetta bara flaug í gegn og þetta tók svo bara nokkrum mánuðum síðar. Þá voru þessar upplýsingar bara, þá var að fara að byrta þar á netinu. Þannig að ég, borgarfulltrúi góðir, ég held að hér sé ekki eitthvað óvinnandi verkefni sem sé svo rosalega flókið eða dýrt að Reykjavíkurborg ráði ekki við það. Hér eru þetta eitthvað annað á bakvið og það er þá viljaleysi, nú var þetta borgarstjórnar meiri hluta, viljaleysi borgarstjórans Dags B. Eggertssonar, hann er æðsti embættismaðurinn í kerfinu, hann hefur það hlutverk að fylgja eftir samþykktum borgarstjórnar. Hér er hátt í 4 ára gömul samþykkt borgarstjórnar, mjög skýr um þetta efni. Það er ekki búið að vinna málið. Auðvitað vissi borgarstjórinn, ég ætla að fara að tala um þetta, hann náttúrulega rauk út úr salnum. Ég vona að hann sé maður til þess að koma hingað og svara mér. Gefa okkur borgarfulltrúum og skýringar á því af hverju það hefur ekki verið betur staðið þessu máli. Og auðvitað veltir maður fyrir sig, hver er ástæðan? Eru þessi flokkar sem ráða núna í borginni, eru á móti að veita þessu upplýsingar? Ég veit að Píratar eru þá ekki, ég veit að þeir eru einlægir í þeim ásetningi sínum að vilja birta þessu upplýsingar.
það gengur hins vegar alls ekki nógu hratt að vinna málið, það gengur mjög hægt. Og þá velta mig fyrir sér, verið að fela eitthvað? Eitthvað hér í borgarkerfinu? Það er mörg hólan í borgarkerfinu, 140 milliardar króna kerfi. Eitthvað hér í borgarkerfinu sem menn bara telja ekki rétt að almenningur vitum, komist að minnsta kosti ekki nógu greiðlega að? Hvað með kostnaðastaði? Hvað með bara þegar upplýsingar ekki aðgengilegar, eru við þá nógu góðum færendur að kanna bara eins og við borgarfulltrúar, hvort að hlutirnir séu rétt bókvarðir? Er til dæmis snjómóstur í borginni, er hann rétt bókvarður? Vitum við það? Allt þetta og fleira var mjög auðvelt að kanna ef að gagnsæisgáttin væri komin upp með sama hætti Reykjavík og komin upp í mörgum sveitarfélögum erlendis. Tími mín á þrótum, en það er mjög leitt til þess að hugsa að borgarstjóri skuli ekki hafa gefið sér tíma til þess að sitja þessa umræðu, heldur hafi strunsa úr salnum leið og þetta mál komst á dagskrá. Hann á auðvitað að sitja borgarstjórnarfundi, hlusta á athygli með athygli það sem við höfum að segja og svara spurningum okkar. Það er hann ekki ekki núna. Ég vona að sé að hlusta annars staðar í húsinu og komi hingað upp strax og svari fyrir þetta mál. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur lokið máli sínu og þá tekur Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi næst til máls. Forseti, borgarfulltrúar, við erum að ræða hér gagnsæi stjórnsýslu Reykjavíkurborgar. Það er búið að gera ýmsar skýrslur og sáttmála og ýmislegt það sem á að tryggja gagnsæið og ýmis fögur fyrirheit. En því miður að þá hefur ekki alveg jafn vel gengið að fara eftir þessu. Og ef að við skoðum, það er nú þrett sem ég ætla nú kannski fara hérna yfir, það er samstarfssáttmálinn, það er upplýsingastefnan og það er könnun með þjónustuveitingu. Að í samstarfssáttmálanum að þar kemur ýmislegt fram og hann er orðin rúmlega eins og hálfsárs þessi samstarfssáttmáli og þar kemur meðal annars fram að meiri hlutin ætlar að hlusta á alls konar raddir og skapa þeim vettvang og það á að vera opnari stjórnsýsla, samræðan á að vera upplýstari, ákvörðan taka skilvirkari og sáttin meiri. Þetta er mjög falleg yfirlýsing, en staðreyndin er hins vegar bara sú að þetta hefur bara ekkert gengið eftir. Það er það sorglega við þetta. Það kemur ýmislegt fram í samstarfssáttmálum eins og varðandi stjórnkerfis og lýðræði og varðandi umhverfis og skipulagsmál. Það sem á að vera meðal annars undir kaflanum stjórnkerfi og lýðræði, að þar á að vera gagnsæi og þar á að auka íbúalýðræðið. Það á að bæta upplýsingamiðlun og hvetja til lýðræðislegrar þátttöku. Varðandi umhverfis og skipulagsmálin, að þá kynning og upplýsingagjöf til íbúa að vera bætt í tengslu við skipulagsmál, bæði stór og smá. Og ef við skoðum bara þetta tvennt, að þá hefur nú ekki gengið eftir hjá stjórnkerfis og lýðræðisráði, það hefur gengið ágætlega að gera skýrslur, en það hefur gengið bara enga veginn að fylgja þeim eftir. Við getum bent á varðandi umhverfis og skipulagsmálin að bréf frá skipulagsstofnun sem var lagt fram á fundi borgarstjórnar 17. mars 2015, þar sem var verið að fjalla deiliskipulag Borgartúns 28. Það sem að skipulagsstofnun gerir athugasemdir við samráðsleysi við íbúana og taldi að vinnubrögðin væri ekki samræmi við vandaða stjórnsýsluhætti. Þar var nú búið ósk eftir að þeirri haldin íbúafundir sem meiri hlutin hafnaði og þetta er í raunin það sem að hérna sem að skipulagsstofnun bendir á í bréfi sínu. Ef að við horfum aðeins á nýsamþykta upplýsingastefnu borgarinnar sem var samþykkt síðasta sumar, hún var gerð meðal annars til þess að tryggja gagnsæi og skilvirka þjónustu og það er eitt að samþykja eitthvað en það er allt annað að framfylgja því. Og upplýsingagjöf bæði til almennings og til kjörunna fulltrúa
er lítil og hún er erfið viðfangs og ég mun fara betur í það á eftir. Ef við skoðum bara nokkra setningar sem koma fram í upplýsingastefnu borgarinnar, ég ætla nú ekki að lesa hana alla upp fyrir ykkur, en hún er mjög fögur og það væri óskandi að það væri henni væri fylgt eftir. Með leyfi forseta segir í leiðarljósi, vöndu meðferð og miðlun upplýsinga eru afar mikilvæg þættir í starfsemi opinberra aðila. Ákvarðanir þurfa að byggjast á bestu fáanlegum upplýsingum og almenningur og aðrir hagsmunahagla þurfa að vera vel upplýstir ákvarðanir og forsendu þeirra. Gott flæði upplýsinga innan stjórnsýsluna styður við skilvirka þjónustu og málsmeðferð. Gott flæði upplýsinga og stjórnsýslunar tryggir gagnsæi og gott flæði upplýsinga til stjórnsýslunar undirstaða vandara ákvarðanatöku og samráðs. Með sífellt bættri upplýsingatækni gefa stöðugt fleiri tækifæri til þess að beisla mátt upplýsingana og deila þeim víða. Þannig má ná fram margvíslegum markmiðum á borði gagnsæi og rekstrarlegt hagræði. Tilvitnun lýkur. Þá segir miðja sömu síðu á blaðsíðu 1 með leyfi forseta að markmið borgarinnar er fullt gagnsæi og virk þátttaka borgarbúa í gagnkvæmum samskiptum í opnu lýðræðislegu samfélagi. Reykjavíkurborg á að vera stjórnvald í lifandi samskipt við íbúa, gesta og umheiminn. Allir eiga að hafa jafnað aðgang og upplýsingu borgarinnar nema lög kveði á annað. Upplýsingar og starfsemi borgarinnar og stefnumörkum ákvarðanir eiga að vera áreiðanlegar og aðgengilegar. Opna þar gögn borgarinnar eins og hægt til að gefa öllum færi á að rýna þau og nýta sér með nýstárlegum hætti. Tilvitnun lýkur. Síðan segir á næstu blaðsíðu með leyfi forseta með gagnsæi átti að fólk hafi jafnt aðgengi að upplýsingum ákvarðanatöku stjórnsýslu borgarinnar og geti rakið sig í gegnum þær. Að forsendum ákvarðana og ferla þeirra liggi fyrir þannig ákvarðan sem teknar fyrir opnu tjöldum. Tilvitnun lýkur. Eins og við flest þekkjum að þá eru nú flestir fundir borgarinnar nema borgarstjórnarfundir haldnir fyrir luktum dyrum þannig að fólk áttar sig ekkert á því hvað er að fara fram þar og þá kemur sáralítið fram í fundagerðunum. Það er eingöngu hvað er verið að gögn er verið að leggja fram og það er ekki einu sinni hægt fyrir almenning að nálgast gögnin sem eru lögð fram. Heimasíða borgarinnar er mjög erfið og það er lítið á upplýsingum þar. Þannig almenningur, hann hefur þann kost að fara inn á heimasíðu borgarinnar sem eru mjög takmarkaðar upplýsingar. Hann getur líka sent ábendingar til borgarstarfsmanna og það tekur oft margar vikur að svara þeim eins og við þekkjum. Við kjörnir fulltrúar, hvaða aðgang höfum við á upplýsingum? Jú, við höfum heimasíðu Reykjavíkurborgar eins og allir almenningur og það er lítið að finna. Það eru fundagerðirnir að finna og það er mjög erfitt oft að leita í þeim. Við sem erum í fagráðum höfum aðgang að gögnum viðkomandi fagráða. Við oddvitarnir til dæmis, ef ég tek mig sjálf á mig, ég er í borgarráði, þar að leiðandi hef ég aðgang að gögnum sem eru lögð fram í borgarráði. Ég hef ekki aðgang að öðrum gögnum fagráðana, heldur eingöngu þeir sem eru þar. Þannig að þessi gögn til dæmis sem eru lögð fram á fundu fagráða eru síðan ekki sett inn á heimasíðu borgarinnar vegna peningaskorts. Ef ég ætla síðan að fara að leita að upplýsingum þarna inni, þá er mjög erfitt að leita að þeim. Ég hef líka þá leiðir, eins og almenningur hefur, að ég get óskað eftir gögnum. Og við erum með skrifstofu borgarstjórnar sem er öll að vilja gerð að afhenda okkur þau gögn og safna upplýsingu fyrir okkur eins og við óskum eftir ásamt öðrum skrifstofum borgarinnar. En við vitum þá líka að það er oft erfitt fyrir skrifstofu borgarstjórnar að nálgast upplýsingar frá öðrum deildum og sviðum borgarinnar. Þannig að það er mjög erfitt bæði fyrir almenning og kjörna fulltrúa að nálgast upplýsingar og þetta er algjörlega óviðunandi hvernig þessu hátta árið 2016 hjá borginni. Fyrir utan það að þegar við leggjum síðan fram fyrirspurnir að þá er þeim oft svarað mörgum vikum, jafnvel mánuðum seinna. Og eitt nýtt dæmi, þar sem ég óskaði eftir því að fá upplýsingar hvað borgin væri með margar lóðir til sölu með fleiri heldur en fjórum íbúðum, það tók borgarstjóra 8 vikur að svara fyrirspurninni, 8 vikur, og það voru engar lóðir til sölu. Hann hins vegar kaust að telja upp lóðir sem borgin ætlar að fara að selja. Ég var ekkert að biðja það, ég var bara að spurja, ég eru til ykkur á lóðir, það tók 8 vikur að svara þessu. Ég spurði líka í nóvember
hvað borgin hefði útlutað eða selt byggingarrétt á mörgum lóðum með fleiri en fimm íbúðir fjölbýlishúsalóðum, hvað tíu síðustu lóðu það voru. Átta vikum setna fæ ég svar frá borgarstjóra þar sem að telur upp hvaða fimm lóðir það eru sem er fimm íbúðum. Ég var ekkert að spyrja það, ég var að spyrja fleiri en fimm íbúðir. Þannig ég þurfti að ítreka og núna er að líða þrjár viku síðan ég ítrekaði þetta. Þannig það fyrst beið í átta vikur og nú er ég að minnsta kosti að beið í þrjár vikur og ég ætla að vona það að borgarstjóri segja sér fært það að svara þessari fyrirspurn á 11 vikum ef hann gerir það núna á næsta borgarráðsfundi. Þannig að upplýsingar, að leita eftir upplýsingum sem kjörinn fulltrúi hjá borginni er oft mjög erfitt þrátt fyrir að skrifstofa borgarstjórnar og aðri starfsmenn borgarinnar séu allir að vilja gerðir. Ég hef aldrei, hvorki fyrr né síðar, starfað á neinum vinnustað þar sem er svona erfitt að finna upplýsingar. Það er ekki einu svona hægt, hérna, ef maður spyr hvað félagsbústaðir eiga margar íbúi hverju sinni. Það tekur oft margar vikur að svara því. En svo þetta séu ekki einhverja spurning, hérna, einhverja upplýsingar sem eiga að liggja ljóst fyrir. Þetta er algjörlega með ólíkindum. Og ég ætla að vona það að píratar sem tjá sér nú ansi mikið það að þeir vilja hérna auka upplýsingaöflun, að þeir fari að vinna í samræmi við stefnuskrá sína hér í borginni, því það hafa þeir ekki gert hinga til. Og það er gjörsamlega óþólandi að það sé verið endalaust að útbúa ykkur skýrslur sem er síðan ekkit fylgt eftir. Ef við sjáum síðan skýrsluna þjónustu veitingu borgarinnar, sem ég minnist nú ekki hafa verið tekin fyrir hér, á borgarstjórnarfundi. Það sem að kemur fram að íbúa Reykjavíkurborgar eigi erfitt með átta sjá því hvert skuli leita þegar þörf sé á þjónustu borgarinnar. Að þjónusta borgarinnar sé skipuleg með þeim hætti að íbúa þurfa nánast að hafa umtalsverða innsýn í skipuleg Reykjavíkurborgar til þess að vita hvert þeir eiga að leita. Við erum höfuðborg landsins. Íbúarnir þurfa að vera sér menntaðir til þess að geta afla sér upplýsinga. Og það kemur líka fram þar í skýrslunni að meðal úrbóta tækifæra með leyfi forseta er til dæmis stórfelld aukning á rafrænni þjónustu, reglulega þjónustukannanir og nýta betur upplýsing og samskiptatækni til vitnu líkur. Það er bent á það í þessari skýrslu að meðal úrbóta tækifæra séu að framkoma þjónustukannanir. Reykjavíkurborg var í 19. sæti í þjónustukönnun 19 stærstu sveitarfélaga landsins í fyrra. Og hvað gerir Reykjavíkurborg núna í ár? Hún ákveður að vera ekki með í þjónustukönnunni. Þrátt fyrir að skýrslan þjónustuveitingu er akkurat að leggja það til að borgin efli betur þetta. Skýrslanu þjónustuveitingur er algjör áfellisdómur varðandi þessi vinnubrögð borgarinnar. Upplýsingastefnan er frábær, en það er bara ekkert farið eftir henni. Og ef við veltum fyrir okkur flugvallamálinu, að þá kemur skýrt fram í upphafi á upplýsingastefnu borgarinnar, fyrsta setningin í leiðarljósum, neð önnur setningin með leiðarforseta, ákvarðanir þurfa að byggjast á bestu fáanlegum upplýsingum, tilvitnu líkur. Og hvað gerir meiri hlutin í flugvallamálinu og neyðarbrautamálinu? Það liggur ljóst fyrir að upplýsingar til þess að hægt sé að loka svokallari neyðarbraut, að það liggja enn ekki fyrir fullnægjandi gögn. Meiri hlutin fer ekki eftir eigin upplýsingastefnu. Það er innanríkisráðherra sem framfylgir upplýsingastefnu meiri hlutas í Reykjavíkurborg. Ekki meiri hluti sjálfur, það er innanríkisráðherra sem uppfyllir upplýsingastefnuna. Fulltrúi framsóknar og flugvallavinna í stjórnkjörs- og lýðræðisráði lagði fram í fyrra fyrirspurn hvað það tæki langan tíma að svara fyrirspurnum og tillögum í ráðum og nefndum. Það tók að sjálfsögðum 5 mánuði að svara því og það voru 2 ráð sem að senda ekki einu sinni inn. Þannig að 5 mánuði setna, þegar ítreka var búið að kalla eftir upplýsingum frá ráðunum, það voru 2 ráð sem svöruðu ekki eins og stjórnkjörs- og lýðræðisráði.
Ég held að það sé algjörlega ljóst að það verður að bæta verulega gagnsæið í stjórnsýslu Reykjavíkurborgar. Ég átta mig á því að það er ekki til peningar. En hversu lengi á það að vera afsökun að það sé ekki til peningar á meðan það er verið að fara að hérna, nota 170 milljónir í þrengingu grensasvegar þegar að borgarfulltrúar og borgarbúar geta ekki fengið grunn upplýsingar hvað er að gerast hérna í borginni. Við verðum stundum verð við það að það eru gefnar upplýsingar frá borginni sem við hefum ekki hugmynd um, sem við lesum um í blöðunum. Eða jafnvel upplýsingar þar sem við vitum að það er ekki verið að fara alveg með rétt mál. Ef þessar upplýsingar væru heimasíðu borgarinnar eins og þar eiga að vera, þá væri miklu einfaldara fyrir okkur að benda fjölmiðlunum á það. Þetta er algjörlega fyrir neðan allar hellur hvernig þessum málum er háttað í borginni. Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og þá tekur næstu til máls borgarfulltrúi Halldór Auðar Svansson. Forseti og borgarstjórn. Ég vil byrja á því að þakka fyrir þessa umræðu og innlegg þeirra sem að hafa tjáð sig hingað til. Borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon gerði eins og hann viðkenndi sjálfur að hann hefur gert oft áður og yfir því er ég nú ekki að kvarta. Það er alltaf gott að fara yfir þetta. Rakti tillögu sjálfstæðisflokksins sem að samþykkt var einróma 2012 opið bókhald og hvernig henni hefur reytt af í kerfinu síðan. En hann glemdi reyndar nýjasta áfanganum sem að var kostnaðaráætlun frá fjármálaskrifstofu sem að samþykkt var hér í borgarstjórn í september. Þessu hefur verið fyllt eftir í mínu ráði, stjórnkjörs og lýræðisráði, að fela fjármálaskrifstofu að gera þetta formlega. Og síðan hef ég, af því að þessi mál hafa verið sett hér á dagskrá tvisvar áður, en verið frestað, þá hef ég svona haft grunum hvað væri líklegt að væri til umræðu, þá hef ég svona verið að spyrja það starfsfólk og embættismenn sem hefur þetta á sinni könnu stöðu mála og nú er náttúrulega í þessari áætlun kveðið á að fenginn verið verkefnastjóri til að sjá innleiðingu á opnun gagna. Mér skilst að það hafi gengið fyrir ekkar illa að ráða sérstaklega í slíka stöðu og núna sé upplýsingatæknideildin að huga að verktaka í það. Þannig að það er nú ekki tilfellið að það sé ekki verið að vinna í þessu samkvæmt áætlun, en kannski og réttilega gagnrýni verst að þetta gangi kannski hægar en fólk sá fyrir sér. Borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon endi líka þessa gömlu tillögu með að fundargögn séu birt með fundagerðum. Þetta rakti líka borgarfulltrúinn Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir og þeirra gagnrýni á það að þetta hafi ekki enn komið til framkvæmda er mjög réttmætt, einfaldlega. Þetta er til þetta mikið forgangsmál, ekki síst fyrir okkur fulltrúana, að öll fundagögn séu bara, enda eru þetta opinber skjöl, að þau séu bara aðgengileg með einföldum hætti á netinu og það séu eftir að vísa í þetta og við sem erum oft spurð út í hinn og þessi gögn, ég veit það fyrir mitt leiti persónulega að það kemur kannski ekki gríðarlega oft fyrir, en það kemur fyrir reglulega að einhver er forvitin einhvern skjöl sem að ég hef aðgangað og þarf að senda fólki. Það væri miklu einfaldar að geta bara hlekkja á þetta. Þetta er nú nokkuð sem að upplýsingadeildin hefur sagt í marga mánuði að sé handan hornið og ég hef nú alltaf haldt fulla trú á því að þau séu að vinna þessu að heilindum. Ég er veit með að upphugsa ástæður fyrir ykkur öðru. En þetta er nú kannski fara að dragast það mikið að það er kannski komin tilefni til að fá einhverja formlega skýrslu stöðu mála sem að það liggi fyrir. Hvernig í þessu hefur verið unnið og hvernig fólk sér fyrir sér að það verið gert.
Svo er hér nefnd og vitnað í upplýsingastefnuna. Í henni kemur meðal annars fram að upplýsinga og veðdeild skuli vinna aðgerða áætlun og mér skilst að þeim að þau séu að því. Það hafi fengið til sín ráðgjafa frá Capacent undan ákomandi. Og það er vonandi að handan við hornið séu einhverjar áþreifanlegar aðgerðir út frá stefnunni. Þá vissulega að séu það líka rétt að þessu þurfa bara þessu þarf bara að huga að það sé farið eftir þessu eftir því sem að fólk getur. Já, og varðandi svöru fyrirspurnum, það finnst mér allbagalegt að það sé mjög mislangur tími sem að tekur að svara og gæðin kannski ekki alveg nógu góð stundum. Og þetta er nokkuð, ég Framsókn og flugvallarvinir hafa nú lagt til tillögu, minnum í borgarráði að hún hafi komið fyrst fram þar um úrbætur á þessu sviði og skrifstofustjóri á skrifstofu borgarstjórnar er víst að vinna einhverja tillögur að úrbótum þarna að setja kannski einhverja tímaramma til að fólk geti gengið að því að það sé svarað innan ákveðins tíma. Og ef að það er ekki mögulegt, þá er allavega hægt að fá ykkur formleg svör við því af hverju það hefur gengið svona seint. Þetta eru líkil upplýsingar sem eru þessar fyrirspurnir fulltrúanna og hljóta að vera forgangsmál. Að þetta gangi allt saman greiðlega fyrir sig. Svo er náttúrulega að tala kostnað og annað, það er þetta hár rétt að þetta krefstundum fjárfestingar og við hefum verið að setja fjármuni í fjárfestingar á þessu sviði. Nú er meðal annars þessu ári verið að fara í útboð á upplýsingakerfi fyrir stjórnenda upplýsingar sem að mér skilst að verið mjög til bóta og muni leiða til þess að það verði hægt að birta meðal annars gögn opinberlega ýmis konar um reksturinn og það er mögulegt að í undir þessu verði ef að hægt verður að sammynda það undir þessi verði þessi vefgátt um fjármála upplýsingar. Ég er þetta algjörlega sammála og við höfum farið yfir það áður að þessum vettvangi við borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon að rökin fyrir birtingu slíka gagna eru mjög sterk og hér bæði á síðasta kjörstímabili eins og hefur ekki verið ofa af þessu í gegnum yfirlýstar skoðanir borgarfulltrúa og flokka sem hér eru hefur verið algjör pólitísk samstaða um þessi mál og ég get alveg tekið undir það að þetta er í raun ekki flokkspólitískt mál í sjálfu sér þó að minn flokkur hafi lagt mikla áherslu á þetta og talið forgangsmál. Þá er þetta pólitískt í því skynja að þetta hefur áhrif á hvernig við störfum og þetta hefur með almanna hagsmuna að gera. Þá held ég að ég hafi svona farið yfir það helsta. Ég kem kannski aftur og eftir ef að fólk hefur frekari spurningar sem að við varða. Halldór Auðar Svansson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og þá tekur næstu til máls borgarfulltrúi Björn Blöndal. Já, forseti og ágætu borgarfulltrúar. Já, það er ágætt að taka þessa umræðu um aðgengi að gögnum og gagnsæi hér í borgarstjórn. Ég held að sé nú allir sammála um það að aðgengi að upplýsingum er mikilvægt og það er auðvitað svona einn það er svona
já, það er svona lykil atriðu þetta í nútíma samfélagi, það er að kunna og geta nálgast gögn og hérna og svo þetta meðhöndlaði. Það er nú stundu sagt að fólk sem að sko til dæmis mjög minnugt fólk sem að getur þölið upp hinn ótrúlegustu hluti og lagt á minnið allt milli himins og jarðar. Það er fólk svona sem að hafði ákveðið forskot hér á árum áður. Nú er það hins vegar svo að þeir sem að rækta með sér hæfileikan til þess að afla sér gagna og kunna finna gögn og kunna að nálgast gögn sem að eru út allt. Það er gríðalegt magna á gögnum í heiminum út allt. Það er sá hæfileiki sem er kannski hvað dýrmætastur í dag. Og þetta er hæfileiki sem að margt fólk er búið að rækta með sér og þetta er það er svona kannski þegar að það má segja það að starfsemi heilans og svona ef þú líkir þessu við harðan disk þá er orðið miklu mikilvægara í dag að vinnsluminni sé gott frekar en harðdiskurinn þar sem þú geymir allar upplýsingarnar. Þú geymir raunar upplýsingarnar í skýi í dag. Þú ert ekki með allt geymt á hörðum diski. Þannig að gagna öflunin sem slík, það er orðið mikilvægasti hæfileikinn í nútíma samfélagi. Og kunnáttan til að afla gagnana. Gögn eru, framsetning gagna eru auðvitað mjög misjöfn og það er margir sem tala fyrir því að best sé í nútíma samfélagi að setja fram bara hrágögn. Þú setir fram hrágögn og síðan sé það er raun og veru bara þeirra sem að úti eru að taka gögnin og vinna úr þeim. Og þetta er auðvitað að öllum líkindum að mörguleiti mjög skynsamlegt. Nú er ég ekki að tala þetta endalega í einhverju svona borgarsamhengi, heldur miklu víðara samhengi. Því að með því móti þá er auðvitað líklegt að þú getir fengið mismunandi framsetningu og auðvitað er það kannski fyrir þorra fólks framsetning gagnana sem að skilur á milli hvort að ég skil það, hvort ég næ upplýsingunum sem er verið að bjóða mér eða ekki. Þannig að hérna að þetta er svona heimsbyggilega vangaveltur með þetta og þetta er auðvitað sko gagna magnið sem að bara við sem fólk í nútíma samfélagi höfum aðgang að er auðvitað ótrúlegt. Ótrúlegt gagna magn og miklu, miklu meira en nokkur tíman hefur verið fyrir á tím. Og það er auðvitað mikil forréttindi fyrir okkur að vera þáttakendur í samfélagi sem að er að þróast á ógna hraða í þess átt. Þetta er svona hið sannkallað upplýsingasamfélag. En já, þetta var svona út úr dúr. En hérna, varðandi það sem að okkur snýr beint hér í borgarstjórn, og ég ætla nú kannski sérstaklega að taka hvað var það borgarráð, að þá er það auðvitað svo að það er tölvert mikið magn fyrirspurna og mála sem eru lögð fyrir borgarráð á hverju ári í formi tillagna og fyrirspurna sem að þurfa einhvers konar úrvinnslu og samkvæmt samantekt að þá hafa þetta undanfarin ár verið svona á bilinu hið lægsta 70 og svona upp undir 100 mál sem að þarf að taka fyrir og þurfa að komast í einhvers konar vinnslu með einu með öðrum hætti. Nú, afgreiðslutíminn er auðvitað mismunandi en almennt er það reglan að þegar að mál kemur fram þá fer það í vinnsluferli nokkrum dögum síðar
og þeim er vísað með embættisafgreiðslu til umsagnar eða vinnslu eða frekari athugunar innan fagsviða borgarinnar eða annarra þar til bærra aðila. Nú þar ræðist auðvitað mestu til af efni erindana hversu langan tíma það tekur að undirbúa afgreiðslu þeirra fyrir borgarráð. Í einhverjum tilvikum þarf að fara fram umfangsmikil vinna á fagsviði eða hjá öðrum aðalum til þess að tillaga eða svar sé tækt til að leggja fram. En alveg hárrétt sem komið fram að í mörgum tilvikum á þetta ekki vera svo viðamikið og ég vona nú að við höfum nú staðundir því að reyna svona svara einföldum og ýta eftir því að svör við einföldum spurningum komin og sem fyrst. En eins og ég segi, þá er þetta mjög mismunandi hvert umfang þeirra spurninga tillagna sem að láður fyrir er. Að var tekið hér dæmi fjölda íbúða sem félagsbústaðar eiga og ég tek alveg undir það. Það eru gögn sem að eiga bara að vera aðgengileg. Það eru gögn sem að við eigum bara að geta flett upp og þá er enn og verið ekkert að þurfa að leggja fram þá spurningu í borgarráði. Og ég hef nú reyndar ekki kannað en hugsanlega liggja þessi gögn nú eins og svo margt. Einhvers staðar þarna úti og bara spurningu um hvernig hver er hæfastur til að sækja það og finna það. En það á ekki, það er líka spurningin. Þetta er þetta, hérna aftur að þessari svona, þessum heimspekilegum vangaveltum, sko. Það er hið mismunandi aðgengi að gögnum. Ef að við til dæmis, ef að sú leið sem er farin, sem að við hafa til dæmis verið gert víða í Bandaríkjunum varandi fjárhagsupplýsingar, að þá er birtingin í formi hrágagna, svo kallaða. Það eru gögn sem eru ekkit unnin, þau eru bara birt, þau liggja bara þarna og þau eru opin til úrvinnslu fyrir hvert sem er. Og að mínum að þetta er mörguleiti mjög spennandi kostur. Og þá getur menn tekið þau og túlkað þau eins og þeim hérna, þykir helst viðeigandi, hver og einn. Og það getur auðvitað verið misjæmt hvaða framsetning á best við í mismunandi tilfellum. En varðandi vinsluhraðan á gögnum okkar í borgarráði, þá er það svo sem engin launung. Það er yfirleitt stefna. Við höfum verið að vinna því að hraða vinslu mála eins og unnt er, án þess að slá af þeim kröfum sem gerðar eru til gagnana sem að lögð eru fyrir ráðið. Málshraðin er auðvitað alltaf háður því að borgarráði berist umbeðnar umsagnir og gögn skjótt og örglega innan þess frest sem veittur er. Og það er að mörguleiti bagalegt og hefur borið á því að það hafi þurft að ítreka slíkar beiðnir oftar en kannski eðlilegt má telja. En ég fullvis ekkur það að það er ekki þannig að það sé að málin bara einhvern veginn hverfi. Það er sífellt verið að íta á eftir svörum og vissulega er það þannig að margir starfsmenn hafa margt á sinni könnu og það er sjálfum sér ekkit óeðlegt að þurfa að íta á eftir svörum reglulega. En ég held að sé allir sammáli það. Það er yfirlýst markmið og mikill vilji allra að við röðum svör eins og frekast er unnt. Og ég segi það bara hér og nú að ég mun allavega leggja, ég hef lagt á það áherslu að gögnum að fyrirspurnum og tillögum að þetta sé afgreitt eins rætt og mögulegt er og ég mun ekki slá af því og gefa frekar í ef eitthvað er. Og veit að starfsfólk á skrifstofu borgarstjórnar er alltaf vilja gert sem og aðrir starfsmenn hér í kerfinu að hraða þessum ferlum eins og mögulegt er. Nú varðandi, hér kom reyndar fram áðan að sé alvarlega ásökunum að vísvitandi verið að dreifa röngum upplýsingum að hálfu borgarinnar og það, ég verð nú að vísa því algjörlega á bug og ég held að
að þar hafi nú ég man nú ekki alveg hver hélt þessu fram. Ég held að við komandi hljótinu hafa farið aðeins fram úr sér þar því að það eru auðvitað langt í frá. Það er engin að dreifa vísvitandi röngum upplýsing. Það hefur ekkert upp á sig og það vita allir að slíkt kemur bara í hérna í bakið á manni og hafi það gerst að einhverja rangar upplýsingar hafi farið út úr borgarkjörnum, það var auðvitað mjög mikilvægt að það sé leiðrétt og auðvitað það er okkar líka svolítið að standa vaktina ef að þetta er að benda á ef eitthvað er ranglega er farið með einhverja hluti en ég held að ég verði að vísa ásökunum um að þetta sé gert vísvitandi algjörlega til föðurhúsuna. En já, þetta var nú svona, mér langaði aðeins að bara svona skýra frá því hvernig þessu er hagað svona hjá okkur í borgaráði. Takk fyrir. Björn Blöndal, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Forseti, borgarfulltrúar, ég held að það bara verið svona cirka 80-90% að ræðu borgarfulltrúans Esbjörn Blöndal sem var bara ágætt verið utan þessi 10% sem voru ansi hrokafull eins og borgarfulltrúanum er svolítið tamt. Að þessa heimspekulega vangaveltur að fólk væri svo vitlaus að það væri spurningu um að þau kynni ekki að googla. Framsetning gagnanna skilur á milli þess hvort að fólk skilji gögnin eða ekki. Þetta var algjör óþarfi. Þú veist að borgarfulltrú Esbjörn Blöndal veit alveg það að það er ekki verið að tala gögn sem að fólk getur ykkur stað að googla. Þetta eru gögn bæði sem okkur borgarfulltrúum og almenningur, þau eru ekki á netinu þessu gögn. Varðandi tilvísun að í það að það var ekki gefna réttar upplýsingar, það var ég ekki vísa í starfsmann borgarinnar. Ég var að vísa til blaðaviðtals við borgarstjóra fyrir þar síðasta laugardag. Það sem að segir ástæðan fyrir fjölgun byggingarleifa er átak borgarinnar í fjölgun lóða á síðasta ári. Borgin var ekkit í neinu átakin fjölgun lóða á síðasta ári. Þannig ég var að vísa til þess að það var ekki rétt sem borgarstjóra var að segja í viðtalinu. Það hefur ekkert með starfsmenn borgarinn að gera heldur borgarstjóra sjálfa og það hefur rætt við það. Varðandi það sem ýmislegt sé nú hægt að leita sér að sjálfur og það var nú bara hægt að kannski bara tala við félagsbústaði. Ég hugsa að ég sé búin að segja það margoft á lokuðum fundum að ég byrjaði á því strax eftir kosningarna 2014 að hringja í félagsbústaði og spurja hvað er rættu margar íbúður. Ég gat ekki fengið þau svör. Þannig að ég leitaði heimasíðinu þeirra og þar bar ekki saman skýrslunum og tilkynningu til kauphallarinnar. Það er nú einfallega, og þetta borgarfulltrú Esbjörni Blöndal að vera ljóst, að upplýsingarnar sem félagsbústæði sendu voru ekki réttar og voru heldur ekki réttar en að heimasíðinu, að þið verðum búin að fara yfir þetta borgarstjórnafundum. Þannig að þessi hroki í svari borgarfulltrúans Esbjörns Blöndal var algjör óþarfi. Borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir við lokið að veita andsvar, þá svarar borgarfulltrúi Björn Blöndal andsvari. Já, ágætu borgarfulltrúar og forseti náttúrulega, ekki síst. Já, það er nú eitthvað hefur þetta farið öfugt onni borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir, það sem ég var að segja. Ég var ekki að segja að neitt væri vitlaus. Það er túlkun borgarfulltrúans og hún verður algjörlega eiga það við sjálfa sig. Það sem ég sagði hins vegar og var að tala hér á svona heimspekulegum nótum var það að það er ákveðin breyting orðin á því bara hvernig svona heilin og hvernig, þar að segja, hvernig hæfileika er rétt að rækta hjá hverjum á einum. Og það að hafa einu sinni hafi það verið svona ákveðið forskot að geta munað gríðarlega mikið, geta sótt á harðardiskin í sínum eigin heila, gríðarlegt magn upplýsinga. Það er bara ekki nauðsynlegt lengur. Og það að borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir sé einhvern veginn að reyna að heimfæra það sem ég sagði upp á umræðuna hér og upp á það og að borgarfulltrúanum ég hef einhvern veginn verið að segja að borgarfulltrúin sé ekki til þess bæra að afla sér upplýsingu og lesa úr en það er bara mjög langt í frá.
Það var bara alls ekki það sem ég sagði. Mér veist svona okkur vafasamt að koma hér upp og saka kollega sína hroka. Byggt algjörlega misskilningi á því sem þeir sögðu. Og mistúlka, jafnvel, ég velti fyrir mig hvort það vísvitandi. Mistúlka algjörlega vísvitandi það sem er verið að segja. Og þetta náttúrulega ekki góð leið til upplýstrar umræðu. Og ef þetta einhvern veginn andinn, þá er hætta á upplýsingargjöfun einhvern veginn verið brengluð því miður. En ég ímynda mér að þetta sé einhver svona miskinningur sem ég eru átt sér stað því að borgarfulltrúan. Borgarfulltrúi Björn Blöndal hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni, borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir. Forseti borgarfulltrúar, ég held að allir borgarfulltrúar reyni eftir fremsta megni að afla sér allra upplýsingar sem þeir þurfa inn á borgarkerfisins sjálfir áður en þeir fara að leggja fyrirspurnir fram í borgarráði vitandi það eða í öðru ráði vitandi það hvað það tekur langa tíma. Og ég held að minni fólk sé bara ágætt. Það er rauninni þrautalending að biðja upplýsingarnar í borgarráði vegna þess að ég veit ekki hversu margoft ég hef reynt að nálgast upplýsingarnar með öðrum hætti og þar að leta neyðist til þess að leggja fram í borgarráði eins og til dæmis fyrirspurnir lóðir og eins og til dæmis fyrirspurnir íbúðir. Og ég skil ekki, mér fyrirmuna að skilja, akkur fyrirtækis og félagsbústæðir get ekki bara sagt frá því að það sé ekki bara hægt að senda tölvupóst eða til skrifstofuborgarnar, hvað eru margar lóðir til sölu, hvenær voru síðast útluta fjölbýlishúsalóðum, hvað eru til margar íbúðir, þetta á allt saman að liggja fyrir. Og það er mjög einkennilegt að svo sé ekki og það taki margar vikur. Ég ætla að vona það, ítreka það, að borgarstjóri svari nú eftir 11 vikur rétt spurningunni sem ég lagði fram fyrir hann ykkur tíma í nóvember. Það væri mjög fínt. Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi, við lokið að veita andsvar aðra sinni og þá er andsvar lokið og Halldór Halldórsson, borgarfulltrúi, er næstur á mælendaskrá. Já, forseti og góði borgarfulltrúar. Það er svo sannarlega vel til fundið að taka þessi mál á dagskrá hér á fundi borgarstjóra, hennan opna vettvang sem að við höfum hér til að ræða málin og stefnuna og hvernig gengur að framfylgja stefnunni og eins og eðlilegt er að þá má meiri hlutin vænta þess, 4 flokka meiri hluti, 9 borgarfulltrúar af 15, að þá komið fram gagnrýni á það sem að gert er og líka gagnrýni á það sem ekki er gert. Og það hefur auðvitað komið tölvöld fram hérna í umræðinni að margt af því sem að meirihlutin skapaði væntingar með málefnasamningi sínum hefur ekki orðið að veruleika. Og orðalaga eins og þetta með leyfi forseta úr málefnasamningnum, við hlustum á alls konar raddir og sköpuðum vettvang, með opnari stjórnsýslu verður samræðan upplýstari ákvarðanatakan skilverkari og sáttin meiri, við erum ekki að sjá það gerast. Og auðvitað bara eftir því sem líður á kjörtíðanbili hljótum við að þyngja þá umræðu, hvers vegna er það ekki að gerast? Hvers vegna eru undirskriftalistar lítils virði? Hvers vegna er ekki hlustað á fólk varðandi skipulagsmálin? Hvers vegna verðum við ekki vör við þetta gagsa í stjórnsýslunni sem að meirihlutin boðaði? Þannig að það er ekkert óeðlegt að við tökum þetta upp hér og veltum þessu fyrir okkur. Hér kom fram í máli borgarfulltrúans Guðfinnu Jóhönnu Guðmundsdóttur áðan að hún hefði óskað eftir ýmsum upplýsingum í borgarráði sem að hefði komið seint og illa. Ég til dæmis segi það að því að ég leitaði eftir ýmsum leiðum þegar ég var að finna út þróun stöðugilda sem ég hef margoft rætt hér. Að ég fór nokkra leiðir að því og ég fekk aldrei sömu upplýsingarnar. Þannig að ég varð að taka svona einhverja svona miðtölu af því öllu saman til þess að fara sem næst raunveruleikunum.
Þannig að það er eitthvað aðvarðandi upplýsingagjöfina. Það er eitthvað aðvarðandi upplýsingakerfin. Þannig að úr því þarf auðvitað að bæta. En það sem ég kom aðalega til þess að ræða hérna er það sem að ég á vona því að við fáum svar við í borgarráði á fimmtudaginn. Og það er fyrirspurn sem að við lögðum fram, borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins í síðasta borgarráði það, hvernig stæðu því að þjónustukönnun, sem að einmitt borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir nefndi hér líka áðan, hvernig stendur á því að þjónustukönnun, sem að er gerð fyrir 19 stærstu sveitarfélögin, hafi ekki enn komið fram. Hún var komið fram í janúari fyrra, svo þjónustukönnun sem var gerð í lok ársins 2014, en nú var gerð þjónustukönnun 19 stærstu sveitarfélögin landsins í lok ársins 2015 og hún hefur ekki sést fyrir Reykjavík. Við munum að í fyrra þá var Reykjavík og borgið neðsta sæti af 19 sveitarfélögum og mann grunar auðvitað að Reykjavík og borg sé áfram í neðsta sæti því að þjónustukönnunin var framkvæmd. Hún var framkvæmd þannig að íbúar Reykjavík voru spurðir spurninga, hinna ýmsu spurninga sem að önnur sveitarfélög hafa svona verið að upplýsa íbúar sína núna. En Reykjavík og borg hefur ekki sýnt okkur þessa könnun. Þannig að ég vil bara segja það, talandi gagnsæi í stjórnsýslu, þá þetta nú eitthvað það allra gagnsæiðasta og besta plagg sem að við getum haft einmitt til þess að fara yfir hvernig þjónustan er, hvernig við getum bætt hana, á hvaða sviðum við getum bætt hana, hvers vegna tilfinning íbúana í Reykjavíkuborg er svo að þjónustan sé vond. Ég meina, hún hlýtur að vera það þegar að borgin er í neðsta sæti af 19 stærstu sveitarfélögum landsins. Ég veit auðvitað ekki hvar hún er núna, en við hljótum að vilja komast að því og ég trú ekki að hérna meiri hlutin vilja komast að því. Þannig að ég hlakka til að fá svarið í borgarráð á fimmtudaginn og kannski bara þjónustukönnunar. Það myndum alltaf að helst vilja að sjá bara niðurstöður þjónustukönnunarinnar fyrir Reykjavík í borgarráði á fimmtudaginn. Því það eru þetta eðlilegt og það er bara hluti af því mikla gagnsæi sem að meiri hlutin hefur verið að boða en hefur ekki staðið undir þeirri boðun, ekki ennþá á minnsta kosti. Halldór Halldórsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Hér áskilja borgarfulltrúar sér rétt til bókunar og við göngum til þriðja liðar sem er umræða.